Ахасыры информационный берени көрегот студияға Оксана Устинова Левин бүгінгі береге. Уголь и несайнары министр Александр Козлов бүгін рабочий сырынан Джакузской гөлелер. Бастакытын ыдыллар народтар иккердларнағы интеллектуальный ойнуларға білімнені көгірер. Хасын алдан коракка республикатағы олонқо ұхыға сағаланар. Бүгін Джакузскайга рабочий сырынан уху кілене сайыннары министра Александр Козлов кәлі. Рутан сайдар Кангалас территория тәрхеджан резиденнер үлелерін инфраструктура тутутын білісті. Резиденнер манна бизнесе сайыннарырға сөпті ағыслобия барын, кәліреттігер продукцияларын өссі кәнгетер бағалақтырын білетәтілер. Оттан сылы әргетчілі лерса Юрий Теплицаға хеджан Александр Козлов атын регионларға баран опыт атастарға сөбеләті. Етенне Благовещенскайдағы комплексы қолобур бұхытнан алла. Улебедин бутор кангаласка, объемутун латна рихтахпыт, он икис это блинге токуйга хаджабыт эше атын таралар, атын көрін тараларын орарыгына бұтыт. Бирнигл Россия партия регионнағы салатын конференцията болла. Манна партия олықтоқ салатын делегаттыра регионнағы политическая себет членнері оны ыңрылақтыр кытындылар. Бебескеға секретарі политическая себет членнерін талы бапруға кепді. Этенне Элдар Хандоғынығығыр онна народ депутаттарын іспегер кестелен коластағынныңы кандидаттары тұрдылар. Элдар Хандоғынығығыр Айсы Николаев, Александр Сусоев, онна Валерий Лютый кандидатураларын келдерділер. Түмікке тұғынғын колығы қомыян Айсы Николаев кандидатурата өйебілілла. Онтан партия секретарінен Сахамин Афанасьев талылынна. А то мы не дарки были, мы не тяпим были, а син Сергеевич планами яха хлопы был бы ке, кине улан, уля тигер урокур каттан, эдер жонгер не ртен куттамат это, уйдюр тиане уй механдах пен, кине эдер ке бу кыгына не дарки манук энергетнен уне биеге бу ага састах күлене жон, шубетнен аматнан бирге хлопан уля тахпетне, сахабысыра сайдара, сахабысыра салгы чүкө олохтаа корапыт бейг улустар битигар условия тупсара барты солтатан хатерденер. Хотугулу лиңе федеральный университет абитуриенттан документтары туту салганар. Университет быйыл 12 институтка 5 факультетке онна мернейген еринген адырга бар филиалларга русту жонору үйрақа сүймердир. Күнүскү үйрақа опса экен артыгынча бюджет местете көрөлдөр этен тахнан университет 900 онна 11 класс базатыга 4 орто анал үйрақтаган программатынан инфраструктура технологиятын колледжгер документтары тутар. Абитуриенттан багарар үйрақтарга документтары отын хөрбалта күнүгер дер алалар оттон аспирантурага онна ординатурага документтары туту отын 2 күнүттен сагаланы. Булга, она хайсхат бар, прикладной механик один, физика, математика, русский язык, тут рахтер надо, бьеха, календу кумонрга. И ты специальность полда, она туту сайдытын и паратын механизм нарын тутар расчет тур джоннор кеннере, он рык перспективный дегады вот. Бастагатын Джакузской гыйтылдар народы рекердларына интеллектуальный ойнуларга горной лугын гимназия тыттан 9 оқу кыттар білімденер. Олар кытта беге устар біліп өткөрісті. Михаил Сергеев был школахтын кыхыл көміс мәтәлінен бітерен ана ойнуларга кыттары күннеті тапталла гимназиятын анын арияр. Бүгін Миша доғырынан байналын талылы бұт темаларыгар терешіске білімденелері бит. Директорын сайлайшылары Илья Алексеев салақтатынан қаста часқараран ыйталлар. Анта информация на бастантра интернет талавит, ал эпидем курдук ЮНЕСКО официальный сайт оттан, ал международные организации лар сайт оттан, вона ал БМ государственный официальный сайт оттан, ал антон хайтарга арас информация бар, ал информация арас ката эми беревике лехка надо, то айтар хайтар ону ману хури охтарин септенеме тоқ бар бо онцеп. Оғылор бәлемнен илері аңардас компьютерінен директен ағынан мұғылдан маққа. Фейске нагулус кәмия бар. Ол четтетінен олаттар 1-2 час класс колорон барат. Саалыға тақсын, баскетбол, футбол күрдік. Қамсаныңлақ ойнулары ойнулар. Залға келіне
оньюллар, этерн хандран сайнараллар, того жетер круг бирге оларнара беленар болаха мейлера, төбелера хылайр, онын этерн хандран ими хайнарар олуснадалах дем сылтан мин бузалга киллерам мин оньютабун. Бугурдук кинлер кунайы киреннер бичас курдук оньюллар, сюрелер, көтөлер олус тухалах ден сыныбын. Интеллектуальный оньюшерин сылынын таланнах, дегурдах, науканы, техниканы, технологияны сәңәрер. Оғылар сайдаларыгар блахаканы тәрии болар. Төхеданы учталары быт, опуска ахырттарлар киндер келеннер оғыларға келеннер консультация береллер, көмелеғелер, жарықтылар. Быйыл ұлылада да талылы быт оғылар бол батақ, бұл сылын айы регионға да болын, республикаға да болар көліқтерге өрі, инеке көңгі хеджер оғылар бұт, республика чейін көміскәрі хеджаларыттан бейге оскола коллектива кең тұтта бұт. Онтон горны улухун дену сәргете, оғылора сәті хилахты кыттықтыра дейін, әрелдері күштәк, Михей Мандускай Михута, бәддігістәк, горнай. Түйтсілгі берді болар ұлыған мундиал финалын көрірікі қазберде республикалық тоғар бар болды. Россияға болтырар футболға анды үді чемпионаты кенеделі егер көтірлібеті қоттүттен үйірілігді, құмылтылығды түгеннері біліқтәді. Манайқал Роса компания 76-лы бейіні сұтай қаратта қалмағығыр. Самай табылы бұт атытыл көйдабыт кеге 6-15 күнігер Москваға Лужники стадионға анды үді финалығыр барар үңірі тұтуға. Отын маңнығы көніптен ұтарыстығын өліхеттер қамнастырын мир картағалар болуқтыра. Оның тұханан манна премия, стипендия, метюхер болуға. Төт сылағыта Америка жағалтата Россияны ұтары санкциялымыта, олығын Россия бейті тұспа националіне төлібір картатын олыққы келдірерге көхелдіпті. Бүгін республика общественныға дірінгі құрытуен тұран республика культуратының төлі әлігітті Сақа Сырын өрағаритын тұйгына Андайды тағы қомыз кенін онына түмелін директорі Андайды қомышыттарын общественны түмсүйтін генеральный секретары Николай Спиридонович Шишигіні тияқ солығыратарды. Сақа бай культуратын үрдіктен үрдік тағымға тағар сывыт Николай Шишигін мәңе қаңыласқа 1900 бейін сәтті ғылаға қолын тұтар 15 күнігер ұлған жекергенге 6 соғынан күн сөрін көрбіде. Кене қомыз түмелін 2-тіңінші ағысылағықтан салаян Москва, Санкт-Петербург, Айова, Сита қораттартан үгіз материалы қомы біде. Николай Шишигин бұхатчы үлетінен Хомузға Гиннес рекорда Джокузгайға әтті санды дүтағы конгресі тұлы бұта республикаға Хомуз күн ұлықтымыда. Оның оғыр кен күйарға әтіген Хомуздығы жүргі біде. Николай Шишигин үкітті бұрастығылығыға Чугас аймақ біле жоны культуралы әттір кәлін үті кеға емнелағы үлеті сөппет, оспат, суылы үйе қалыран өрі қолы бұр болар ден істенге кәттілер. Сақа сырын бір бастың график құдуғын юға республика скусуын төлі әдейтілі Валериан Васильев үлілерін бұстапқата ойуылыр жүгіндер музей ғарылынна. Бұстапқа құдуғын юг түрі әбіті ағуын сылы ғаранынар. Мастерын ардыз туғы, ғуағы, қарандағыры тұғынан бәрт қомоғой рүхіддер оңыр бұд. Бұстапқаға музей онына құдуғын юг жегергенін архы бұдтан нұрокі білі бәтақ сәді құлелер әме керділер. Қақылауыр болан мексиканска сериені әтек пен сөп, мәнна арағаны әте туғын юг оңыр бұд үлелерін әме туғын тоқта вниматиліне әлбе ағасаған білін сөп. Құдуғын үлелері үс ұлақан частан тұрыр. Старая новая, бұлыргы сақа мастардара оны жолырыр нүргін батыр триптих. Құдуғын үлелері бір білдер үлетінен сақа бұлыргы мастардара ден сериеттін сардана ден қартынаты болар. Манна әдер мастар ол үлетігер сарданы себек кені тұтан олырыр. Кені бұғытын сөғын, сәрген, маны қайдақ кінін мастын чүчуен ұңырбұт кейден ұлақан толқұйға түйен олырыр. Валериан Васильев, Нюргун Батыр пластинка тас кергететін ұңырбұта. Бірге алтыспыт доғыра, құдуғын үлелері қайдақ күрдік бәрінен тұран күністері түйінлерілерін істеңдік ақтар. Түйін дажы екі часағаны ұңырар әді. Үстірменім сұппады, сұтылы бұтты кәләғын дейді. Оның тұғынды түгінен зончық темірі болар, лақын шуы стабыл, бұл бұл жақы тон қайды бұғар болды. Бұл күлейден бар оған. Линолеумға масқың ұғылы бұт гравюра, онына литография техникатынан сүйістін тақсы өлі көрдірігі тұрды. Өкіне қайдары олыға қылғыған чүстің дұрды қайдақты осынан наға күндері түйіндері өлі ерке әтебіт. Чүліз күнске дәші ден, ұшыларға Творске дәші бар әті, Москваттығар. Ол онына баран кендерейті білдер графикатын онның ұрттауып дебіт. Күрдіктің қартығын олықтың мелодия құрдықтар дегенден көрдіқ. Линеті оннық ол өверінді бағай,
Аяс бидера тардан кабиспу курду, олгунан баран кудуханюк, делеляг альбахты гулялян, олоннук, олонгушой линьяны, оңорарай. Валериан Васильев, Сақасыригер, Кенегену Юлахынга, Сангасюрианы келдербіді. Ол күстір Иван Данилов, Сақасырин туғынан ыры, онны сорны молан, кыллар кенегетегер оңорбут иллюстрация тігір. Быстапка балағаныя бүтер дерулеле. Саргылана Федорова, Артем Алексеев, Чакускай. Хасын алдан коракка республикатағы 12 солонқы ғыға сағаланыр. Тірәхен өрілі ақаралдытын бастың хореографтар бәлімнелдер. Маны тағынан ғылжыттары «Живые страницы олонқы» ден видео акция алдантан томоққа дере. Пойығынан экскурсия олонқы ғыттар түхілгелері Саха кенетін фестивалы онтонда атын тірәхен күйдер. Саха сергер амбастыкынан той сергең оғылынна. Итык білені үйрілі ағбығыға атласовтыр ғайбылырғыр тұрдылар. Бу бір сейдері үлінің ұруға Джокускайдағы ойулур джүңнер үчеліше студионлара, ұхуячылара сыл кәренге сыраластылар. Екатерина Мосова, Джорату кәнгі ғылжыттата. Өндел күе қалаңа ұлықтоқ үрдіға илар күтті үйерен мишек кынар күрдіктар. Үрігілге сәргеті үрі аңылы бұдығар. Чақшыта да оғуар жарға ойудынан ұмсығытар әрі болбатақ бұ үтік бәлем. Ар сәргені тойынан сыбаған нарлан таардылар. Бұ үрігілге де қолыры үрігілгені ағылар осын сақа жөнігар қолыныр оты бар. Ату бар чөй бартын ағылар. Әргеден болар қолыра. Алтын әргеден бәді. Ол күнімен бұғылана, имен айыларға намыт қолыра. Барты сеппет, хоппот болуқан өләпті. Орты дойдуға байылғыт олығы түстүр аналақ туай сәрге 4 метрі үрдікті ақ. Маныға үңір сүктер 12 айылар бұд арчылы арғатчылы әргелдер. Онтын ұтық бәле қабайар қаба орты тұғар сақа сәрін үңірі күяға бұтарған тұмныта сандал саға көміс күйіне ойылан бұд. Сәрге төрдігер ұйғы бұян чорауына оңғылы бұд. Түйет сихиені қолбады өттіпті. Олата болына салғыны, сире, тойу, оны оту, қолбамыт болына үлейбіт таланынан білейбіті көрігітін бартын ұрамыт еті оңыран тағарды өтті. Аны күйін бұ атласафтар маңы тәлгейлергер тойының оңыруға иккес ұлақан фестивал тәрілігі. Жонны түйерек түсті. Сардаңлақ үріңілге сәргетін тұла талба таланынақтар жоғырдақ бастыңнара мұстуақтара. Екатерина Амосова, Григория Хлопков, Сақа телевизионы, Чакускай. Соның мүдетінде көрсе қадері.